Manipod diri Core TV News Center kablaawan da kayo. Naimbag nga oras Ilocos. At tuyan ti paulo dagiti damdamag ditoy Press Core. Ti detalye dagiti damdamag ditoy Press Core. Agasawa na ambush may sa tinatay. Mangalak nakalasat ti pamaltog. Aksidente ti syudad Akandon. Dua tinatay. Larga Festival iti Ilia Santa Catalina. Nakasaganan. Lalaki anadungpar. Critical ti kondisyon na. Basken tricycle. Nagdinumpar. Science fair. Dagiti agad-adal ti sekundarya. Nang rugin. Panangpaado ti mula anyog. Maipang pangruna. Keniti damag ay ayam. Dalas. Agmalas. Ti detalye dagiti damdamag. Naambush ti may salakay kalpasan na daldalya sa atin na ti dalan da nga gawid. Kadwa na ti asawa na. Nagsagrap ti na duma-tama ti bagina. Kabayatan nga haan pulos nga nadangran ti asawa na. Hindi naman ti report ni Press Corps Ryan Pardo. Natay adimanon ti balay pagagasan ni Jaime Buesa ikwenta. 70 ket maysa ti tawen na nga agnaid ti barangay Manueva, Santa Ilocos. Kalpasan nga inambus da iti saan pay amabigbig nga dua a lalaki a nakamotorsiklo. Segun ti impormasyon ang nasagap iti Press Corps kadagiti kapulisan iti Ili Abantay. Iti biktima ken ti asawa na ket nagapuda iti maysa nga pagadalan, particular ti St. Paul College of Ilocos. Ket idin ta agawid dan iti pagtainganda nga agdamada nga daldalya sa atin iti sitio Baway, barangay Paing, Bantay, Ilocos. Ket itan nga pinaltupaltugan dan itinagluganan da nga kotse dagiti sospek arason ang nakatiruan tinaduma-duma nga parte iti bagi ni Buesa kang runaan ti tenged ken ulo na. Milagromit nga saan nga natiruan ti asawa ni Buesa iti baet iti maninlima a putok iti kalibre 45. Basarmet lang iti kapsula na recovery dagiti kaming iti kapulisan. Siguro tatay mga 11 AM naka-receive kami iti report. May panggap dati shooting incident na napasamak di siya si Chupaway. Barangay Paing. So immediately nagdiretso kami di jay ket nakita mi di siya agasawa di jay nga ni Jaime Buesa ken di siya asawa na nga dadadyo nagtilugan na nga di siya ito Jaime ket dara-dara. So sigod nga in transport tayo di siya Metro Bigan Cooperative Hospital. TNT na naala dagiti Soko naka recover da iti empty shells ti caliber 45 ken deformed slug. Tigi siya alleged suspect ket allegedly nakasakay lang iti motor ngem awan iti helmet da kung baga na handang awan iti cover talaga ti identity da. Pinadas nga kinasasarita iti Press Corps dagiti agdamang agtartrabaho iti saan nga kadaywan nga aparte iti nakapasamakan iti panambang ngem dita nga nakunada nga awan tinakita da gapuanan ta addada amin iti baba iti dayta nga kanito ngem dita nga nakunada nga nakangigda iti uni iti putok iti paltog iti manlima a daras. So para antay pemet lang makapatang iti napintas ta agi hysterical met so nga binaybay ami pa lang tamala na di composure na then as soon as possible, paminto met lang i-follow up ta maala di siya nananay nga informasyon since so namat lang iti lone witness may di siya pasamak barbaring no danto may bagana nga possible nga suspect. Sigon ken ni Barangay Captain Rodrigo Roger Paet nangigan na iti putok ngem saan namit nga ekspektaren nga adda panambang ana pasamak iti masakupan na napagamuan pay ken kuana nga maysa nga ambush site iti daytoy a lugar. Tugawnan kin kasla talaga nga wan anges na ti pinagkita ko na ta ti ayan ti makita nga tama na di ayan ti puon ti lapayag kin addi tenged. So nga idi saludsudin mi ta dumot kag sangpe nga tao ti biktima ke agnagan gayam iti Jaime Buesa nga taga Manueva, Santa Ilocos. Ket ni misis na ti nakasarita nga sigod ket naggapukam di ko anak kong kunana di jay St. Paul Bigan kunana ke pinaltugan na inabay na kami di jay nakamotor kunana. Pagamwal lang paputukan da kami kunana so nga
dayjay mutin iti in sao dayjay bakit. Kaya napuntaan nila kay kung natay samutin na kung tulungan na kami kung nalatamo di ba so nga pinagkalkalma mi latamo di bakit pagamol nadamo dagiti kwan dagiti mataydayaw nga pulis ti bantay iti responden so nga inkargami iti ipandamo itaray di jay May palagip nga maikadwa apan nakatambang ni Besa iti daytoy imuna iti Enero 19, 2011 at itan nga pinalto-paltugan metlang iti riding in tandem iti metlang mismo ang nakapasamakan iti maikadwa apan nakaambos iti biktima nakalasat ni Besa iti imuna nga awan pulos iti tiro na ngem dita nga naawanan met iti gasat iti anakda nga isomet iti napanan na iti bala apara ken ni Besa. Ryan Pardo, Core TV News. Nakalasat ti may sa amang ngalap kalpasan daytoy ang nagsagrap ti Namintlo Atama gaputi pamaltug sa J. Banawang Santa Ilocos Sur. Mababati a kalibre 38 tinausar apaltug. At iti report ni Press Corps ni Sel Benitez. Pasado alas 10 dinamin sa narabii, pinaltugan ti saan pa yan nabigbig a masuspetya ti may nga Hipolito Borje, adaan ti umno atawin, ken residente ti Barangay Banawang Bantay Ilocos Sur. Kabayatan ti kaadda na ti igid ti Karayan Abra, nga agbanbantay kadagiti ramada, a masarakan ti baba ti Banawang Bridge. Basar ti impormasyon na nakalap iti kapulisan ti Ilya Bantay, sakbay ana arami ti insidente, iti kamaleman na, kabayatan ti panagbanbantay ti biktima iti fish cage wenno iti ramana iti Karayan. Adda iti grupo ti lalaki anapan nagrama ti asidek ti nakaypakatan ti fish cage ti biktima, ket dita na nga pinawilan daytoy ken rimswa ti saan na panagkikin na awatan. Iti karabyanan, ditamet ti na naarami ti pamaltog ken ni Borje, nga patsyen na nga adda pa kainaigan ka daytoy iti napasamak sakbay ti nadakamat nga insidente. Numampay kasta, nang ted ti pakabigbigan dagitoy kadagiti otoridad. Nagsagrap ti biktima iti tama na ti makinkan nigid nga abaga na, ken ti dua alupo na, no sa dinuan na itaray adagos ti may sa abalay pagagasan para ti pan nakataming na. Mapapati ana usar ken kuana, ket kalibre 38 apaltog. Iti agdama, adamit ten tinasaya at akondisyon ti biktima. Madama pay laeng itinaan-anay pan naka-investigar na kadaytoy a krimen. Ni Sel Benitez, Core TV News. Awan ti anyaman na pamabasol iti nagmaneho segunda iti mismo a pamilya ti Pinmusay Abaro. Kalpasan na iti napasama ka self-accident sa Jaycandon City. May palagi patalno dagitoy ang nagkakalugan iti motorsiklo ken ti kaudyan na damag Pinmusay meten ti balasa nga kadwada. Ti pakabuklan ti damag manipod ken ni Press Corps Chris Alicante. Napalaos ti ladingit ti pamilya ken gagayem ni Alan Dominic Timbol. Agtawen 18 ken may isang estudyante, kalpasan na Pinmusay daytoy gaputi pan nakadisgrasya na kabayatan ti panagawid na iti pagtaynganda. May palagi pa napasamak ti may sa self-vehicular accident sa Barangay San Jose, Candon City. Ano sa dino nagkakalugan dagiti talo pakairamanan ni Alan Gerlan, may sa kadakwada ti babay ni Mary Antakeban, ken tinagmaneho ni Genius Edward Acanse. Istorya ti pamilya ni Alan nagpakadalaing daytoy mapan ti computer shop nga si daglaing ti pagtaynganda. Napagamon nga inawis si nagmanewa ni Genius Acanse ni Alan nga rumbar dagitoy tapno mapanagpa siya. May pupuntahan. Pero sabi niya, saglit lang, babalik ako. Sabi niya, hindi, umalis na. Yan, wala na. Nung, bigla akong ginising ni nanay niya. Bakit? Awanan ni Alanan. Natayon ko na ay apo. Basar ti investigasyon ti PNP, nakadung sa tinagmanehan ni Genius Acanse arason ti panakaydong park ken panakaytumbada ket ditoy mette na nagsagrap dagitoy ti nakaro a panakadundunor ken pagamuan nga ulo tinaytama ken ni Timbol arason ti pannakatay na ken ti makikita arason ti panakaaksidente da ket addaan day ti impluwensya iti ara. Itinaudi nga report ti PNP may naik ti daytoy aksidente. Kalpasan ti 50-50 a kondisyon ni Mary Antakeban kabayatan ti Kaddanao ti ospital, Pinmusay metlaing daytoy. Itagdamad dapay lang met ti balay pagagasan ti nagmanehan ni Genius Acanse para ti pannakataming na. Inlawlawag met ti pamilya ni Alan Timbol nga awan ti pabasulen day tinapasamak. Parang ganyan dahil ano bang magagawa yung driver kung
Itimet pa nakipatpatantinyos ti miti kabsat ni Alan ngam nagkedked dayto nga may interview. Nakuna na nga adu ti pakailiwan day ti pupusay ti kabsat da, agsipud ti kinasaya at na daytoy. Inlawlawag na pay nga awan ti kinapudno na nga nobya ti kabsat na ti kadwada na disgrasya ni Mary Antakeban. Ken nasa una pay nga ginggay tagdama, saan da pay laing nga masarakan ti cellphone ni Alan gapwen taggem na daytoy sakbay da am aksidente. Chris Alicante, Core TV News. Iti sa Baledamag. Si sasaganan ti Ilia Santa Catalina para di pa nagfiestada. Amarugyan ito Nobyembre 22. Dito umaangay dagiti na duma-duma nga aktibidades. At iti report ni Press Corps Mark Reyulicio. Nakasaganan iti Ilia Santa Catalina, iti panagfiesta iti patrundaan ni Santa Catalina Alexandria, ket marugyan iti selebrasyon into Nobyembre 22. Dito'y amaramid tinaduma-dumang aktibidades, kas iti Grand Parade babaen iti tulong ti Department of Education. Street dancing, apakipasitan iti 7 apagadalan, manipod iti nadakamat nga ili. Kendad dumapay ng aktibidad, apara kadagiti agtutubo wenno youth organizations. May pasdek tupay iti agri-fair, ano sa dinno, may parangken magatang dagiti na duma-duma a produkto, manipod kadagiti barbarangay ti munisipalidad. Darado ang aldawan na ti intay pasungadanan kat suntubat ti officially nga panag-start iti panagpiesta iti Ilia Santa Catalina di ko namin nga Larga Festival. Iti umuna pala nga festival nga ingkam isagana para iti panagpiesta iti ingungutan mi patron niya po Santa Catalina de Alexandria. No pakainaigan met ti seguridad dagiti umili inton madanon ti fiesta. Kinuna ni Officer in Charge Mariano Fahela nga dati security plans nga implementar da tapno mamentenar ti linak kental na. Nagpag-coordinate ako natin nga dagiti kapitanes nga amin nga dagiti tantanod kada ko ket kadwami nga may mangkita ti linak kental na dito ili tayo customer dagiti na aktibo nga kami ti Bantay Bayan. Nang tedmet mensahe ni Mayor Carlos Asuncion para kadagiti umili, mainaig iti daytoy umadanin a panagfiestada. Kadagiti kakailyak ti Ilia Santa Catalina, gundaway ti daytoy nga makipaset. Tayo amin ti daytoy panagfiesta ti tayo Santa Catalina, panagfiesta niya po Santa Catalina de Alexandria. At iyawis ko kada kay amin. Tapno yung tayo masagrap, mananam, iti kay papanan, ti daytoy makuna tayo nga Larga Festival. Segon pay ni Mayor Asuncion, nang runa abisita da inton fiesta ni Governor Luis Chavez Singson. Mark Reyulicio, Core TV News. Padaanan dagiti sumarunuan na barang damdamag dito'y Press Corps. Lalaki anadungpar, critical ti kondisyon na. Basken tricycle, nagdinumpar. Science fair, dagiti agad-adal ti sekundarya, nang rugin. Panangpaado ti mula anyog, maipang pangruna. Keniti damag ay ayam, dalas, agmalas. Dagita kenda dumapay, amwen ti panagsubliti. Press Corps,